Tiga gaki nkwanere ng'aki bono tokoba omokonu igo. Kemwarenge igoro na bosibori. Inche. Moiseke ominto nanteti nabaroche amatoke ime, inki mwarenge gokora? Oo, riria twarenge amatoke kemunto aebete egesindereo kiaye riria tware twakabeire nere naki achete koyia, yaani riria riria kare, tari bono. Egesindereo? Ebete nka eh. Iga aria kwanza omanyete na amatoke ime twakaberire bono, aria ase amatoke noo iga abwo are gochi are kong'orokia ng'a iga abwo nkamotebia arigarie abwo inche ntobereti nere geko. Gose ore yaani otemoiraneria na bosibori. Inche ntori koiranerana lakini ntokoiranerana naki tore naye, naende gokong'e omanyete Kwanza nagwancha. gose ore yaani ekororokana tong'ancheti inche kwanza tiga tong'ende. Ningwanchete ningwanchete bono Inki na- mwarenge gokwana na bosibori onche tiga ng'ende. Tingotebeti bono naki tware gokora ntwari tari gento kende kiarenge ekenene. Narorire aye Twarigari- tong'ancheti tong'ancheti aye osoro tong'ancheti. Naki bono ndakore ngotebie bakwanche ng'a Yaya ningwanchete inche ntige ningwanchete. inche ntige. Inche bosibori ntwakoranete nere. Inche omonto omanyete bono, kemonto, igo rioka. Onye ndiri onye ndiri mwatiganete nere nki mwe ngokora nere chibando ime nkwa yaani ase amatoke ime nkwa nkomotebia agende aria nkwa nkomokobera gochia. Ate omanyete gari bono gari are gosoa ororo nkwa baba, Oche buna ararorekana. ogotantana toma osoro inche yaani. Inche namoirete baba tamorora akagera amatoke akoiba amokurere, bono inche nkamoenda arigarigi inse aria iga. Inche timbwati mang'ana nere, inche naye ng'anchete tata, naki ngochera iga, naki igo oroche ngokobwateria iga na omoyo oyomo. Osoro yaani toranteine buna ande smart. Bono gose naki ki naro gote narora bono onunete style gete ore omokong'u, bono nateba tiga nakogokia buna gwachakire goseka iga omanye gogotebia kwanza ore smart Ndai sana, smart. ore smart sana. Abanto abange bakorigereria ekanisa rero Ndai naende. ore smart sana. Gaki ekeene. Abanto mbagosoa sana ekanisa, Mm, bari. lakini abaisi baria mbanya goko bare iga aria mbakorigereria, omanyete abaisi bande mbari gocha ekanisa go- go- korandiwa, bagocha bane korigereria, alafu igoro noeti gwantebeti nkong'ore. Aya inche mang'ana ayio osoro, tintageti ase bono iga, tintageti pi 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 pi. Kwanza naende igoro mama natoikaransete emesa inche na moiseke ominto agatebia, buna omoiseke abwenerete kwerenda mpaka rituko akonywa inche kwanza amang'ana aywo ase bono iga, tintageti. Naende aye buna omosacha oyo onye gote onye kong'anchete gose ore nong'anchete? Ningwanchete, tera tiga nakoboria naye, tiga nakoboria. Bono buna tore naye one gonkanikera engaki, one gonkanikera engaki, kwantebia mambia, yaika tekonyarekana. Ogontebia bono oracha koigwa are omonto osambirwe ase eng'encho abwatwe agotibonga chimbori, no noigwe buya aro? Gose bono nki ekio Gose amang'ana aywo buna goteba ake omo bosibori ng'a amatoke ime. Bono omonto gose Korende gwachakire amang'ana a bosibori, gwachakire amang'ana a bosibori tiga ng'ende, Omobano- tiga omobano ng'ende, nako- tiga na- na- ng'ende. Oyo nomobano nako, tari ng'a bono, bono chimbori gose nakwana tu igo ninkwana Naende nomonto nki oko- naetia. nki okonya gokwanera bosibori? Nki otarakwanera moiseke onde bwensi Omonto igo? naetia aye tiga iga binto ebi mbikoba ase eng'encho nkong'ore buna twaigwananete ere. Aya inche ero tinyaigweti, alafu naende aba aa abasani bande bagoteba buna chi aba aba abasani bao ba chiboyfriend chiabo chibwate chinyomba, aye omenyete chikoni chikwansa onde oche okong'u Bono obosio. ntwakwanete igoro, ntwakwanete Tiga igoro. ng'ende agache enyomba, tomanye gokwana amang'ana aya. Tokwane buna abanto abanene. Naye ntwakwanete igoro. Ee, Nganye ntwakwa- emete eria ekine, mbeke enyomba. Emiaka etano? Yaya nagotebetie aye nabo nkorora inche rende iga, ndute obwoyo, nabo nkoiba nonye mbori bwa echae, ndute ere emete eboe bwango bwango. Sawa, chaka koagacha nonye ere marogoba onye gokonyara, chaka koagacha enyomba. Karatiga bono gaki na enyomba enyomba anchete gose ninche. Suru ningwanchete lakini enyomba ne neya maana. Omanyete abanto abanto bagwanchana Bono batakwanchana noe mama batakwana. araigwe buna nkonywa omomura oyo omenyete chikoni naki akona Ah, tobwati sa iga buna ore iga. Chikoni aro tiri gokonywa chikoni sawa, nawe na tiga bono tiga ebe igaa, Mm. ng'aya amatuko. Arenge iga. Ng'a amatuko aye tiga nagotebi ng'a Sawa amatuko. genda bono ochake Bono- omake ondigie. Gogochaka iga ondigie. Kemunto Tiga tari gokora ng'ende. buya tiga ngokanie. Yaya, Kemunto tiga igo tari buya ng'ende, ogokora. tiga ng'ende. Kwanza, inki ota inki gwateba otarachencheria chianga? Nacha korora abaisia aba bakorigereria chimbori iga iga, nkoira naende natiga amache aikare igoro akona goakwa Kora omobaso. ki igaa, genda bwesibi, tomanye koumerana togambe. Ng'esibi? Eh, genda bwesibi Kara tiga tomanye nakoborire rende ontebie, nkong'u. Tingotebia tinyaigweti, naende mama nangambeti ma nkarora aro na ekeene, moiseke tobwenereti okore mang'ana aywo otaranyuoma. Genda bwesibie ase tokwane inche, tiga ndende omosani one nere tokoumerana alafu, ng'ende nchie koo koiyia chinko. Ingokora ng'ende roche nimbwate egasi enyinge inche tiga ng'ende tororane. Ogoesibia ogokora, oete emento abwo ong'akere egechuri nyigwe inche, sawa? Ngokoriginda aye. Eh sawa tigara buya. Lakini amang'ana aywo abosibori. Tochiare bori. Gaki nimwanchete gaki.